Ko jado dini pantening milu ngelahang gitu. Oh, kinten nggih. Mawinan iraga di Bali sing gitu. Nggih. Ih, dong merekam, nen malu pantening bawa foto, malu. Wah, tios, tios. Ampun, kénten ngrekam, tios, ampun. Kopi, aduh. Kebos berat, keberat, berat, iraga maagama di Bali. Tios nika berat, sangat berat, berat. Berat, nen malu. Sing patuh hitung tidak muncul. Girang niki. Apa wae kuang tuh? Apa wae kuang? Doping. Doping. Nggih. Jelema mone-mone sing perlu madoping. Bapa perlu doping. Bener, kénten. Pang nyak gedé nang bayu gedé. Tapi yang doping. Kéné batis suba lemot. Angké rembang angsur kok kéné. Ada becik kena kekah. Ah. Napi ini kok? Ah. Napi kekah? Oh, mikir nggih. Oh, ah. Gerilya niki, pasukan gerilya. Pasukan gerilya itu. Bangun nyari raga di Bali juga itu. Mau ada liu yang ngraya masyarakat. Berat maagama di Bali. Berat, berat. Berat, kuning. Maagama ten berat, ten. Adi misal pancening orang gitu. Jalan, ini nggak yang berat. Sing gitu pancening. Man, tapi ané ngranang aluk maagama apa? Ané ngranang berat maagama tu apa? Iya, jo, tepanggih, panggih. Pulang, pulang, ya, ada liu, lah, pipit, kok gedé, nah, ya. Nuwun, sing ada, sing ada. Nanging pancening pangelah panguna dika, pangelah pamikir. Ada tetelu sifat yadnya. Ada tetelu. Napi nika? Anu sing katuang rajan. Ada satwika yadnya. Oh, énten satwika yadnya. Ada kabaos rajasika yadnya. Ada masih kabaos tamasika yadnya. Ané nyén madan kéto. Nah, nika sampun mangkin tunas, to. Uling, uling betén baniman malu. Nggih. Ada né madan rajasika yadnya. Wénten né kabaos rajasika yadnya. Napi nika? Oh iya, ada pagedéan-gedéan niki. Sing waktu merasa bulan, sing perlu ngurusin anak di sisi iri hati. Sing perlu bisa nyebar fitnah, sing melah naé banyak. Serba ngirit. Mipit, serba ngirit, iraga mulai. Iraga nak kita mulai, guys. Satu, satu. Iya, satu, satu, cara. Wong dong. Oh, satu ekor ayam, satu bungkul. Ini nak mulai dong. Satu, satu. Satu ekor ayam, satu terapung. Duh, nak pang yang irit nih. Duh, madan tamas, ané jujur, ané ané, itu satwika yadnya. Oh, énten punika sané kemawon. Satwika yadnya. Nggih. Iraga mayadnya saka. Oh, nggih, patut. Mangkin melebihkan, mangkin lebih murah. Nganu dong ada madan. Terus. Oh, itu nah. Nggih, patut. Jadi, cara dini di Padang Lingga, saya patuh cara di Mungu. Jadi, cara dini di Padang, cara di mana itu. Contoh kecil, bukan tunggu apa. Nggih, nglantur mangkin, sirah pathet sané dumun, nggih niki, jangan niki, nggih. Harus. Bangkeng, bangkeng, mula pani, pani, adik, kuman banten ini, nak. Wénten seru-seruan. Bikin maksud gitu. Apa yang aku tahu? Buat saya, buat saya, ulu ati, tiga ulu ati. Woi. Oh, saut dong. Turun dia, jauh takut. Dia gitu, apa kau tahu dari orang, orang. Tapi ini kalau cara naring dong. Orang tua ini, makanya tua. Oke, Pak. Orang tua itu. Apa mau ini? Ini nanti enak ini. Ini oleh bapak gitu. Orang tua ini masuk, ah, oke. Marah mau kelenting tugasnya di HP ini, bapaknya bos sibuk ngebit teng buku. Bapaknya, anaknya bos ngisi HP mau badeng, gini HP ini.